Noj qab nyob zoo txog tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj cov ywg tsoom txheeb cov ze txhua leej txhia tus, los mus rau muam phauj yij laug leej hlob tus yau. Xws li hnub no kuv kuj yuav los tham ib txoj dab neeg tso rau saum huab saum cua no thiab. Xws li txoj dab neeg no kuj yog hais tias tej niam tej txiv luag yeej hais ua ntu zus. Yog li no hnub no kuv thiaj li yuav muab coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau los mloog tsim kev lom zem ua ke nawb. Xws li txoj dab neeg ntawm no kuj muaj npe hais tias txiv huab tais thiab txiv huab tais tus ntxhw. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg nej yuav los nrog kuv mloog txoj me dab neeg no thaum pib kom txog rau thaum xaus seb nws ho yuav tsim tau txoj kev lom zem npaum li twg rau koj thiab rau kuv peb. Nyob rau lub ntuj thaum ub ntawd kuj yog hais tias muaj txiv huab tais thiab txiv huab tais tus ntxhw nrog rau txiv huab tais cov tub mab tub qhe los yog tias tub rog thawj tim, lawv nqis los mus tsim lub neej nyob rau hauv ntiaj teb no kuj yog hais tias txiv huab tais nrog txiv huab tais tus ntxhw no, nkawd los rhawv liaj ia teb chaws los mus tsim vaj kho tsev los mus ua tsim niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem 12 haiv Hmoob. Yog li no lub sij hawm uas txiv huab tais los rhawv tau liaj tau teb los rhawv vaj rhawv tsev, los tsim muaj nyuag xyoob nyuag ntoo, los tsim muaj niam txiv kwv tij neej tsa 12 haiv Hmoob tag lawm. Yog li no txiv huab tais thiaj li yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog ntau lub xyoo dhau los. Yog li ntawd thaum txiv huab tais puv 120 xyoo lawm, txiv huab tais uas los laus nkag nkuj nkoos lawm xwb. Yog li no txiv huab tais thiaj li hais rau txiv huab tais tsev neeg thiab txiv huab tais cov tub mab tub qhe hais tias, yog hais tias hnub twg kuv txoj sia tu li nrho ib pas nqus tsis tuaj lawm, nej muab kuv tus ntxhw tso mus nyob rau hav zoov hav tsuag nawb. Yog hais tias hnub twg kuv rov qab los kuv tus ntxhw mam li rov qab los nrhiav kuv, wb mam rov qab los tsim kho lub teb lub chaw dua. Yog li ntawd tom qab uas txiv huab tais tau hais li no tag tau tsis ntev los mus, yog li ntawd txiv huab tais txawm mob mob ces muaj ib hnub nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Txiv huab tais yeej paub hais tias muaj ib hnub twg txiv huab tais yuav tuag, yog li no txiv huab tais thiaj li hais rau txiv huab tais cov tub mab tub qhe hais tias kom lawv muab txiv huab tais tus ntxhw tso. Thaum uas txiv huab tais tau tuag kiag txoj sia ib pas nqus tsis tuaj ntawd lawm, cov tub mab tub qhe los yog hais tias txiv huab tais tsev neeg thiaj txiav txim siab muab txiv huab tais tus ntxhw tso rau lub sij hawm ntawd. Tiam sis ua ntej uas thaum txiv huab tais tsis tau tuag no, txiv huab tais tus ntxhw no txiv huab tais yeej muab ci cia lawm. Txiv huab tais los mus ntaus tau ob lub koj toog, ib lub yog tooj liab, ib lub yog tooj dub, coj los xauv rau tus ntxhw no sab tes thiab sab taw, txhawm rau qhov hais tias lwm tiam txiv huab tais yug tau los txiv huab tais thiaj li yuav paub txiv huab tais tus ntxhw thiab txiv huab tais tus ntxhw los thiaj li yuav paub tau hais tias yog txiv huab tais yog tus tswv thiab. Yog li no, txiv huab tais tus ntxhw no kuj yog tau tso mus nyob rau hav zoov hav tsuag thoob txhij uas thaum txiv huab tais txoj pa tu li nrho uas yog ib pas nqus tsis tuaj ntawd lawm. Yog li no, lawv thiaj li txiav txim siab hais tias txiv huab tais thiab txiv huab tais tus ntxhw no yuav tsum yog muab tso ua ke, txhawm rau lwm hnub uas nkawd thiaj li tau yuav los nyob ua ke thiab. Yog li ntawd txiv huab tais tus ntxhw no tau mus nyob rau hav zoov hav tsuag lawm. Dhau qhov ntawd los mus thiaj muab txiv huab tais coj los mus tha tau muaj peb lub hlis txwm nkaus. Yog li ntawd, lub hli txwm nkaus lub hli thib peb no lawm thiaj li muab txiv huab tais coj mus zais. Tom qab uas lawv muab txiv huab tais coj mus zais tag los mus tau ib txheej tom qab no, uas yog twb tau muaj ntau ntau tiam neeg tas los no lawm, thiaj li tshwm sim los txog rau ntawm cov niam cov txiv los puas yog hais tias peb cov pog cov yawg lawm no thiab. Yog li nyob rau ntawm peb cov pog cov yawg no, nyob rau hauv peb lub zos no kuj yog hais tias muaj tsiaj qus heev, tiam sis nyob rau ntawm txiv huab tais zaj dab neeg no, ib txheej neeg yeej piav dhau ib txheej, ib tiam yeej piav dhau ib tiam thiaj los txog rau peb yawg lawv tiam no. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd peb yawg lawv cov kwv tij kuj yog hais tias tib pab kwv tij khov khwb kho, kuj yog hais tias cov kwv tij nyiam nyiam laij hav zoov hav tsuag mus tua nas tua noog los puas yog tias tua tsiaj qus, caum dais kauv npua teb hma nyuj qus mos lwj thiab ntxhw. Yog li no lawv thiaj tuaj mus caum ntxhw txog rau ntawm ib lub roob. Lub roob no mas kuj yog ib lub roob loj kawg nkaus thiab tsis tas li ntawd los kuj muaj cov ntxhw nyob coob kawg kiag thiab muaj ib tug ntxhw mas loj tiag tiag. Tus ntxhw no mas tsuas hais tias loj tshaj cov thiab nws nkaug cov me ntoo uas luaj ncej puab thiab cov me ntoo luaj hnab tsaj dawb ces teb tshaj plaws tshaj plaws xwb. Yog nws rho nws tus kaus los mus nkaug ces tsis paub hais li ntoo ces cov ntoo luaj txhab luaj phawv ces teb khi hlo tej daim cuag uas xob tua xwb. Yog li no peb yawg lawv thiaj li hais tias peb sim mus caum pab ntxhw no seb ua cas muaj ib tug kaus yuav mus zoo ua luaj li. Yog li ntawd peb yawg lawv thiaj li mus caum pab ntxhw no muaj ib hnub, lawv thiaj li mus caum cuag. Lub sij hawm uas lawv mus caum cuag mas cov ntxhw no yeej yog hais tias mloog tus thawj ntawd hais xwb. Yog tus thawj ntawd quaj kiag thaum twg ces cov ntxhw ntsiag du lug li lawm. Yog li no thaum lawv pais txog ntua ze uas yog tus ntxhw huab tais no paub tias muaj neeg tuaj ua siab phem rau nws pab ntxhw lawm, yog li ntawd nws thiaj li quaj kiag ob peb zaj tag nrho ua rau roob hav mas txias zias ho zoo nkaus tsis muaj ib lub suab sab qhov twg tuaj li lawm. Yog li no ua rau peb yawg lawv kuj yog hais tias, Ua li cas tus ntxhw no nthe ob peb suab xwb, tsuas hais tias roob hav mas txias to ho tsis hnov ib tug phov qhov twg tuaj, tsis hnov ib tug me nas ib tug me noog tshe qhov twg li lawm. Yog li no peb yawg lawv thiaj li xoom xais tsawv thiab hais tias tej zaum tsam ib pliag tus ntxhw no nws ho muaj hwj xyeej heev los yog ua li cas. Yog li nyob rau hmo ntawd peb yawg lawv thiaj li khiav rov qab los pw rau tom ntej no lawm. Ces cov ntxhw no lawv thiaj li sib cog sib cog, maj mam muab txav los mus rau ib lub roob sab nraum ub lawm. Yog li ntawd kuv yawg lawv thiaj li sib sab laj hais tias yuav ua li cas tus ntxhw no zoo nkaus kuj muaj hwj xyeej kawg nkaus li thiab, peb yuav mus raws txuas ntxiv los yog peb yuav tso tseg txij li no. Nyob rau ntawm kuv yawg lawv pab kwv tij no kuj yog hais tias tib pab khov khwb kho xwb ces cov yawg tseem hais tias peb mus raws kom cuag kiag seb zoo li cas. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no kuv yawg uas yog ib tug thawj nyob rau ntawm kuv yawg lawv pab kwv tij los yog hais tias kuv cov yawg coob coob no thiab, yog li ntawd kuv yawg thiaj li ua thawj hlo hais tias mus los kuj mus thiab, yog tias nej yeej hais li ko lawm yog li peb npaj nra npaj tshais noj tsuag tsuag rau peb mus. Yog li ntawd lub sij hawm uas kuv yawg lawv mus yuav luag txog pab ntxhw no mas kuv yawg yog tus thawj ces lawv tso kuv yawg cov tus nkag mus ua ntej. Ces kuv yawg txo kiag hnab tag nrho ib puas tsav yam rau lawv es tsuas yog nqa kiag tib rab phom los mus xwb. Lub sij hawm no kuj yog hais tias tus ntxhw huab tais no txav deb rau ntawm pab npoj no zog lawm thiab, yog li ntawd kuv yawg thiaj li mus txog ntua rau hav ntsia tib tug mas loj tas tas pes kaum dawb paug. Yog li kuv yawg thiaj li tsa hlo phom ua qoo teb rau tus pem ua nws vau hlo lawm. Ho dua li tus ntxhw huab tais quaj kiag tib suab ces cov dhia vij voog tag nrho txias zias dua lawm xwb. Tom qab uas twb nyob tau li ib hmos ntawd kuv yawg lawv yeej tsis tau luag nti li, vim yog hais tias pab ntxhw no yeej coj tau txawv dhau lawm. Yog li ntawd kuv yawg lawv thiaj li nyob twj ywm ib hmos kaj ntug tag kis tsis hnov ua suab sab dab tsi. Lawv mam li mus saib tus ntxhw uas yog kuv yawg tua ntawd. Yog li ntawd thaum lawv mus txog tus ntxhw twb tuag txhav txhav tau ib hmos lawm. Yog li ntawd kuv yawg lawv thiaj li muab kiag kuv yawg lawv cov riam coj los hlais tsuag tsuag tshuv tsuag tsuag. Yog li lub sij hawm uas ntxhw no mas cov taw tuab heev, yog li ntawd cov riam no mas yeej hlais tsis to nqaij li na, tsuas yog hlais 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 ib pliag ces riam npub tas ces tsuav npaum cas los tsis to li lawm. Yog li ntawd kuv yawg thiaj li hais rau lawv hais tias, Ob, peb cov riam no ua tsis tau noj na, yog hlais tus ntxhw li no xwb. Yog li ntawd ntxhw twb noj xyoob ces peb mus ua cov riam xyoob los hlais seb zoo li cas. Ntxhw mas yog hais tias ntxhw yog ib tsav uas noj xyoob thiab xyoob ho hlais tau ntxhw. Lub sij hawm uas nim no lawv pais kuv yawg lawv mus txiav cov xyoob coj los ua riam hlais ntxhw ces nrov rhev nrov rhev xwb lauj. Yog li no lawv thiaj li hlais tau tus ntxhw no cov nqaij tag, lawv thiaj li tho tau tus ntxhw no cov kaus es los tsev coj los muag tom tsev lawm. Tau ib lub sij hawm tom qab dua, yog li ntawd kuv yawg lawv thiaj li hais tias rov qab tuaj mus raws ntxhw dua thiab. Lawv tuaj mus raws pab ntxhw no npaj no tej zaum yuav txawv rau txhua npaj uas lawv raws raws lawm. Yog li ntawd kuv yawg tuaj mus txog ze zog, kuv yawg txawm hais rau lawv hais tias, Nej uas ev kuv lub nra na, kuv rov qab nkag mus seb zoo li cas na. Nej nyob twj ywm ntawm lub chaw no tsis txhob txav li os. Thaum twg yog tias hnov kuv rov qab los ces yuav mus li cas los peb mam li mus toj. Yog li ntawd kuv yawg thiaj li nkag kiag mus txog kiag tom ib lub hauv paus ntoo, kuv yawg nce kiag rau saud ntsia, ob, ob tug thawj ntxhw loj tshaj plaws yog tus tim lwj kaus mas dawb paug xwb. Yog li no kuv yawg thiaj li maj mam nqis los mus maj mam nkag mus txog ib sab tsag toj pob. Lub sab tsag toj pob no mas ua kwj ha laub lug rau puag hauv lawm xwb, tiam sis mas nyob rau saum no yeej ntsia ntsoov hauv, hauv los yeej ntsia ntsoov pom saum no tiam sis tsuas yog ua ib tsag toj pob rau hauv xwb. Yog li no kuv yawg thiaj nyob kiag rau sab tsag toj pob tim no rau ntua rau sab tsag toj pob sab tid. Lub sij hawm uas kuv yawg tsa hlo kuv yawg rab phom rau tus ntxhw huab tais no, kuv yawg kuj yog hais tias rau ntua rau qhov chaw tuag thiab tiam sis xyov yog ntxhw huab tais khoom thiab los yog ua li cas, teb rau ua cas npleem plaws ntawm ib sab pob muag rau tod lawm xwb. Tus ntxhw huab tais no xam zoj zeeg pom kiag kuv yawg lawm. Yog li tus ntxhw huab tais no nrov rhe tuaj mus rau tim kuv yawg tiam sis tuaj txog kiag sab tsag toj pob ntawd, nws thiaj li saib zoj tob heev lawm, yog li ntawd nws thiaj nrhiav kev lug los mus. Lub sij hawm uas tus ntxhw huab tais no leej twg tau ua phem rau lawm mas nws yeej ua phem kom tau rau. Ces tus ntxhw huab tais no thiaj lug kiag los rau sab tim kuv yawg nyob, yog li kuv yawg saib zoj hais tias zaum no tsis tau lawm. Yog hais tias nws los ti tim kuv no ces ntshe kawg tuag lawm xwb. Txawm kuv yawg yuav tua npaum li cas los yeej tua tsis raug tus ntxhw li na, chim no los txog ze ze no ces yeej yim huab tua npaum cas los yim huab tsis raug lawm xwb. Yog li ntawd tus ntxhw txav kiag los rau tim kuv yawg qhov chaw nyob, kuv yawg thiaj li tias zaum no yog tsis khiav ces kawg tuag. Kuv yawg thiaj rov los rhe rau hauv tus tsag toj pob uas yog phab tsag toj pob tob tob no hauv lawm. Kuv yawg nyob kiag hauv, tus ntxhw huab tais no nyob kiag saud, yog li ntawd tus ntxhw huab tais ua tsis tau li cas thiab. Tus ntxhw huab tais no thiaj li mus muab tej xyoob tej ntoo no ntaus lov tag tsis tas li ntawd. Tus ntxhw huab tais no nws kuj yog hais tias nws muab cov xyoob cov ntoo no dam tsuag tsuag los ua hmoov uas yuav txawb mus, yuav nkaug mus. Yog li ntawd kuv yawg saib zoj hais tias zaum no tsis tau lawm lauj, tus ntxhw no loj heev, yog li ntawd kuv yawg thiaj li hu kiag lub ntuj lub teb los nrog pov. Tsis tas li ntawd kuv yawg kuj pe mias luas hais tias thov lauj, ntxhw lauj, zaum no kuv tau ua siab koj lawm tiam sis kuv thov koj na, txij no mus kuv yuav tsis pub kuv cov neeg rov qab tuaj laij los yog tuaj tua nej ntxiv lawm lauj, thov tso kuv txoj me sia thiab lauj, kuv yeej paub tias kuv yog ua txhaum lawm, ib puas tsav yam no kuv yog tus lees tag nrho lawm lauj. Yog li lub sij hawm uas yus ua txhaum los yog yus paub lees yus lub txim txhaum, yus paub hais tias yus ua txhaum lawm thiab yus los mus thov no ces tus ntxhw huab tais no yog ib tug ntxhw paub lus thiab txiv huab tais yeej khaws cob qhia los mus txog ntawm tej xwm txheej txhua tsav txhua yam hais tias yog leej twg ho ua txhaum nws ho lees nws qhov kev txhaum lawm los ho zam txim pub thiab. Yog li no tus ntxhw no yeej yog ib tug ntxhw huab tais paub lus thiab, yog li ntawd lub sij hawm uas peb yawg no nws tau thov mias luas li no lawm, tus ntxhw huab tais no kuj sis li hais tias tso tej xyoob tej ntoo ntawd cia tag, nws kuj cia li ntsia ntsia tag ces nws muab tus kaus los yog tus cov txwv ntawd coj los yom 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 tag ces nws cia li mus lawm. Yog li lub sij hawm uas cov ntxhw twb mus ntsiag tag kuv yawg mam li tawm los. Lub sij hawm uas kuv yawg tawm rov qab los txog saum no mas kuv yawg tsuas hais tias tshee li tshee ho ib ce mas laim dais xwb. Rab phom ces twb khuam tsis tau nce kab tsag toj pob hauv los li lawm. Yog li ntawd lub sij hawm uas kuv yawg rov qab los txog rau pem kuv yawg cov kwv tij pem no ces kuv yawg ces ib ce tuag tag tsis muaj zog tham rau lawv li. Cov yawg coob coob lawv kuj hais rau kuv yawg hais tias yog ua li cas no los kuv yawg tsis muaj zog li, kuv yawg tias kav tsij ua zaub ua mov noj kom tsau tsau mam li nrog nej tham nawb. Chim no mas tham tsis tau nrog nej li lauj, vim yog hais tias ib ce tuag tas li lawm. Yog li ntawd lub sij hawm uas lawv ua zaub ua mov rau kuv yawg lawv tau noj tag, yog li ntawd kuv yawg thiaj li ib nyuag tseg tau qhov tsis tshua ntshai lawm, kuv yawg mam li hais rau lawv tias peb txoj kev tuaj caum cov ntxhw no tseg nawb. Tus ntxhw no mas tua tsis raug li na, qhia rau nej paub na. Xoom xais mas tej zaum nws yuav yog tus ntxhw huab tais uas nim no huab tais tus ntxhw lawv muab tso cia lawm. Yog li no tej niam tej txiv luag yeej piav ib txheej dhau ib txheej ib tis dhau ib tis, tej poj koob yawg koob lawv yeej hais li no. Yog li tej zaum npaj no yog peb ntsib tau tus ntxhw huab tais no lawm na. Kuv yog tus tua kiag tiam sis kuv ua qoos kawg nkaus, txhua txhua teg kuv tua yeej tsis lam zoo no na. Kuv tua ces tej teg yeej nkoj hlo xwb, tiam sis tus no mas txawv no lawm cov kwv cov tij nawb. Tus no ces teb pais ces npleem plaws ntawm nws ib sab pob muag xwb na, lub sij hawm nws los txog ze ze rau ntawm kuv ces kuv nyiam tua npaum cas los yeej tsis chwv yeej tsis raug nws ib qho me me li na. Tsuas yog hais tias lam tua phom qhuav xwb ho nws yeej nyob nws ntsia ntsoov kuv nws mas tav tog tog xwb. Kuv saib zoj nws yuav ua li ntawd rau kuv, kuv thiaj li tuam phov rau hauv kab tsag toj pob lawm. Yog li no, Nws mas tsuas yog tias dam xyoob dam ntoo yuav pov yuav txawb los rau kuv xwb, tiam sis mas nyob rau lub sij hawm no kuv kuj thov ntuj thov teb pab thiab tsis tas li ntawd los kuv tau lees lus rau nws hais tias txij no mus peb yuav tsis mus laij caum lawv ntxiv lawm, yog li ntawd nws thiaj li tso kuv tseg na cov kwv na. Lub sij hawm uas kuv yawg tau tham li no rau kuv yawg cov kwv los yog hais tias kuv cov yawg coob coob no lawm thiab. Yog li lawv thiaj li hais tias, o, yog muaj tseeb li koj ces peb tsis txhob mus lawm na. Vim yog hais tias txiv huab tais yog ib tug txiv huab tais uas los tsim lub neej thiab nws tus ntxhw los rhawv teb rhawv chaw rau peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom ua haiv Hmoob. Yog li no txoj dab neeg no cov niam cov txiv luag yeej hais ib txheej rau ib txheej lawm, yog tim no peb ntsib qhov tseeb peb paub hais tias yog lawm, peb tseg tsis txhob tuaj caum cov ntxhw no tua tsam ib pliag ho muaj kev phom sij rau peb. Txij ntua ntawd los nyob rau hauv peb lub zos no kuj yog hais tias kuv yawg lawv kuj tsis mus laij lawm. Tiam sis cov ntxhw no kuj yog hais tias mus tshwm sim nyob rau sab uas puab rau sab Mws Him Hwj tam sim no thiab. Lub sij hawm uas lawv mus txog rau nraum nim no cov nplog los yog cov mab no tej teb, tsuas yog hais tias pom ntxhw mas coob tas zaj tas zog, tiam sis mas lawv tsis muaj cuab kav yuav tua lawm. Vim yog hais tias lawv paub hais tias cov ntxhw no tej zaum yog ntxhw nim no paub lus thiab ntxhw ho yog ntxhw coob heev ces lawv tsis tau luag tua. Yog li no txawm muaj ib tug niam txiv daus pob thawj uas pais ua ib daim teb nyob twj cuab tsawv. Yog li nyob rau lub hmo no cov ntxhw no kuj los mus tshwm rau tid, tiam sis tus daus no tsis ntseeg li qhov niam txiv kwv tij neej tsa lawv ib txwm tham cia. Nws thiaj li hais tias tej niag lawv hais no ntshe tsis muaj tseeb. Ntxhw los lawm ces kawg tua, tua tsis tuag los puam chawj li, tsuav tua kom khiav xwb, kom txhob los kov tej nplej tej qib los yog hais tias tej qoob tej loo no. Yog li lub sij hawm no tus nplog no los yog tus daus no thiaj li nqa kiag nws rab me phom tawm plaws hauv tsev mus lawm, nws tus poj niam nyob rau hauv tsev. Yog li ntawd, lub sij hawm no tus yawg daus no thiaj li ncaj qha txog pem luag teb. Tiam sis nyob rau hauv nws daim teb no mas muaj ib lub me nyuam qhov poj taub los yog qhov qos txheej thaud cov niam cov txiv lawv ib txwm khawb qos noj. Yog li no tus daus no thiaj li nyob kiag ntawm lub qhov poj taub ntawd hais tias tua kiag yog ua li cas los nws nkaum rau lub qhov poj taub xwb. Lub sij hawm no nws nyob ntawd ntsia ntsoov rau pem tus ntxhw, tus ntxhw uas nim yog txiv huab tais tus ntxhw no los ntsia ntsoov tuaj rau nram lub tsev uas nim no tus daus no tuaj mus xwb. Yog li ntawd tus daus no thiaj li tsa hlo nws rab me phom tua teb nrov nkig nkuav mus tiam sis tsis raug tus ntxhw no li na, vim yog hais tias tus ntxhw no nws ceev faj thiab nws yeej muaj tooj liab thiab tooj dub uas yog txiv huab tais xauv cia lawm, txawm leej twg yuav ua li cas rau los yeej tsis tau. Lub sij hawm no ua rau nws tua ib teg ntawd tsis raug, nws rov qab tua ob peb teg thiab ces ua rau tus ntxhw huab tais no nws tau nim no hnyav siab hais tias lam tau muaj neeg ua li no rau yus los yog hais tias nws lub siab phem sawv tsees rov qab tuaj lawm. Yog li no nws thiaj li tso sa lam khiav mas tsuas yog hais tias tej me tog khaub tog tsuag los yog tej me xyoob me ntoo uas yus ntov rau hauv plawv teb es tej me cav kub hnyiab no ces tsuas paub hais tias dov vij vij vooj vooj puag pem los lawm xwb lauj. Yog li no ua rau tus daus no poob siab hais tias zaum no ntxhw tuaj lawm ces kawg tuag. Yog li no tus daus no thiaj li rau los rhe rau hauv lub qhov qos no lawm. Yog li ntawd lub qhov qos no kuj yog hais tias me thiab lub sij hawm no cov nplej cov qoob cov loo no los zoo nkaus li kuj ntsuab xwb xiab ces tus ntxhw nrov rhe pem tuaj ces cag xyoob cag ntoo ces tsuas hais tias ya nrov npig npig npeeg npeeg tuaj xwb. Yog li no tus daus nrov rau los rhe rau hauv lub qhov qos lawm, lub sij hawm ntawd cav cav tuaj thaiv nkaus npog kiag lub qhov qos me ntsis, thiab cov nplej los tseem ntsuab xiab auv niab thiab ces ua rau tus ntxhw tsis pom. Tus yawg thaub no poob rau lub qhov qos hauv lawm ces yav cav los ntim me ntsis lawm thiab. Yog li tus ntxhw huab tais no ncaj qha rov qab los rau nram tus daus no lub tsev lauj. Chim no mus txog ntua rau nrad ces tus poj niam nyob nrad lauj, tus poj niam tsis paub dab tsi li lauj. Vim yog hais tias tus txiv mus tua ntxhw lawm ces ntxhw nim no siab kub siab phem sawv tuag. Yog li tus ntxhw no thiaj li los muab kiag tus daus no tus poj niam nplawm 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 mas tsis paub tias ntsoog txaws ho hlwb los li ho tsis zoo kho khaub ncaws li lauj. Muab lub tsev teb no tuav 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 lub niag tsev teb lwj tag. Lub sij hawm uas tus poj niam daus no los tuag lub tsev teb los piam tas lawm thiab. Tus ntxhw huab tais no mam li tso tseg, nws mam li sawv los mus. Lub sij hawm uas nws los mus no ces nws thiaj li coj nws pab ntxhw nkag rov qab rau pem hav zoov lawm. Yog li no ua rau yawg daus no ntshai ntshai nkaus twj ywm hauv lub me qhov qos no ib hmos kaj ntug plaws tag kis, Ntxhw twb mus ntxhw dua toj dua daws tag, nws mam li tawm hauv lub qhov qos no rov qab los xauj xauj. Nws mam ntsia rau nram nws lub me tsev teb na has ntuj, tsev teb lwj tag. Nws saib qhov ntxhw los ces tej me hauv paus xyoob hauv paus ntoo ces dawj tog zus los mus xwb. Yog li no nws thiaj li hais tias, Ob, kuv niag poj niam os ntuj. Nws thiaj li poob siab nthav ces nws dhia tuam phov pem los txog ces nws me poj niam twb tsis zoo yuav. Ib ce me ntxhw twb muab nplawm khaub hlab khaub khi tag ho lwj tag zoo nkaus tej nyuam kab tus muab rau tsheb muab luam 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 ntsoog tas ntawd na. Yog li no tus daum no thiaj li ncaj qha los rau tom zej tom zos hais tias, Ob, kuv mus tua ntxhw lawm. Ntxhw los muab kuv poj niam ntaus tuag tom tsev teb lawm. Yog li ntawd nej sawv daws sib cog los mus nrog kuv mus coj kuv tus me poj niam no los lauj, ua dab ua qhua lauj. Lub sij hawm no lawv kuj yog hais tias coj tau tus poj niam daum no coj los ua dab ua qhua nyob rau tom zej tom zos. Yog li ntawd nyob rau daum txoj kab li kev cai mas yog hais tias leej twg yog tuag phem phem li no mas daum tsis pub coj los rau hauv zos lawm. Tsuas yog tias coj los rau tom ntug zos es muab hlawv tas ces muab coj mus faus rau tom ntug zos lawm xwb, daum yuav tsis pub cab los rau hauv zos, yuav coj los nyob hauv zos ob peb hnub mas coj mus hlawv, daum tsis pub ua li ntawd. Yog li no lub sij hawm lawv muab tus poj niam daum no faus tag los mus, lawv thiaj li tsis muaj cuab kav hais tias yuav mus laij tua cov ntxhw no ntxiv lawm. Yog li no muaj ib hnub pab ntxhw no rov qab los tshwm rau hauv daum cov zos dua thiab, los tshwm rau ib tug poj ntsuam uas yog hais tias nws yog tus txiv tau tuag tag lub neej txoj sia lawm. Nws los kuj tsis muaj me tub me nyuam thiab, tsuas yog hais tias nws ib leeg tuaj mus ua liaj ua teb xwb. Yog li no nyob rau lub hmo no pab ntxhw no kuj yog hais tias los mus txog rau ntawm tus poj ntsuam no daim teb thiab. Ua cas tus poj ntsuam no los yog tias tus poj ntsuam daum no nws nyuam qhuav ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho, hluav taws tseem ci luj luav luj luav. Nws tawm plaws mus saib nraud zoo nkaus me ntsis qais hli thiab na has ntuj, ntxhw mas coob tsis coob mas vij vog nws lub me tsev tag nrho. Yog li no nws thiaj li tau ntshai heev hais tias ua li cas hmo no ntxhw lam los coob ua luaj. Nws nkag plaws rau hauv tsev, nws thiaj li tuav kiag ib teg xyab los mus hlawv tsuag tsuag tag nrho. Nyob rau lub sij hawm uas cov daum no tuaj mus ua liaj ua teb nyob rau hav zoov hav tsuag uas nyob rau hav zoov txwj hav zoov laus mas lawv yeej npaj ib qho me xyab ib qho me ntsis ntawd tuaj mus hlawv uas nyob rau lawv daim teb no kom tsis txhob muaj dab tsi los mus kov. Yog li no tus poj niam daum no thiaj muab teg xyab no coj los hlawv tsuag tsuag tag nrho, nws thiaj li pe mia lua thov ntuj thov teb. Tiam sis mas daum thov lus daum xwb ces yus kuj tsis paub tias xyov daum thov daum li cas thiab. Yog li daum thov thov tas hais tias daum yog ib tug niag poj ntsuam xwb ces nws yuav tsis pom qab nrhiav noj nrhiav haus, nws thiaj tuaj ua liaj ua teb txog ntawm no, thov kom cov phab nyas ntxhw no tsis txhob ua li cas rau nws, thov lub ntuj lub teb pab lub ntuj lub teb pov lauj. Lub sij hawm uas nws thov thov li no, yog li tus ntxhw huab tais no nws kuj yog hais tias yog ib tug ntxhw uas yeej nrog huab tais los tsim lub teb lub chaw, los tsim muaj xyoob muaj ntoo, los tsim muaj 12 xeem Hmoob, tsis hais daum, tsis hais Hmoob, tsis hais Los Tsuas, tsis hais pob thawj pob yib txhua tsav txhua yam, yog txiv huab tais thiab ntxhw nkawd los mus tsim lub neej nyob rau txheej ntuj tam sim no. Yog li no tus ntxhw no thiaj li paub hais tias yog tus poj daum poj ntsuam no nws thov li ntawd lawm. Tus ntxhw no thiaj li tau quaj ib ob suab, cov ntxhw thiaj li tau txav tag nrho rau pem hav zoov. Yog li no kaj ntug rov tag kis mas tsuas hais tias tus me poj daum no tej me tw tiab mas ntsuag ris ntsuag quav mas, yawg me quav me ris mas tshau lwb lug mas tsw zis laus tsw quav ntxiag xwb. Yog li tus poj daum no thiaj li maj nroos los rau tom zej tom zos hais tias, hmo no na, kuv nyob tom teb muaj ib pab ntxhw los txog tod mas tsis paub hais tias xyov yog ntxhw paub lus thiab los tsis paub na, xyov yog phas nyas xab lawv los yeej paub lus thiab los cas. Kuv nyuam qhuav thov thov ntuj thov teb thiab kuv ho lawv ib teg xyab, kuv ho thov tias kuv yog poj nrauj poj ntsuam, tsis muaj txiv tsis muaj me tub me nyuam, kom txhob los ua li ntawd rau kuv no ces lawv rov qab tag lawm. Nyob rau lub sij hawm uas tus poj daum no los tham nyob rau tom zej tom zos tod no mas, peb cov yawg lawv kuj rov qab mus ua lag ua luam txog rau tod thiab, thiaj li tham rau kuv yawg lawv tias, pem nej zos mas puas muaj nim no cov ntxhw uas loj thiab ntxhw paub lus thiab ntxhw siab phem no lawm. Nyob rau peb zos no mas tsuas yog hais tias ib sij los ib lwm rau tej me qab teb luag teb xwb nawb. Yog li kuv tus yawg no thiaj li hais rau lawv tias peb twb kheev pom lawm cov ntxhw no yog tus ntxhw uas raws li tej niam tej txiv luag ib txwm lauj uas nim no nib thas los cia hais tias nws yeej yog ib tug ntxhw uas nim no huab tais dab, nws no nrog uas huab tais lawv los tsim zej tsim zos lawm, tiam sis txiv huab tais tau puv 120 xyoo txiv huab tais tau rov qab lawm, tsuas yog tshuav nws nyob lawm xwb. Yog li ntawd, yog hais tias nws los tshwm sim los nej ua tib zoo hais na. Lub sij hawm no kuv yawg kuj yog yeej yog ib tug paub hais tias tus ntxhw no yeej yog ntxhw huab tais ua ntej lawm, yog li ntawd lub sij hawm kuv yawg mus txog rau nraud, kuv yawg rov qab los rau tom vaj tom tsev no kuv yawg thiaj los hais tias tag nrho cov niam cov txiv kwv tij neej tsa, yog hais tias nyob hnub tsis ntev hmo tsis ntau nej pom tus ntxhw no tshwm qhov twg no los ceev faj cia tseg nawb, tsis txhob mus tua tsis txhob mus thab. Yog li ntawd poob nroos los mus rau lub sij hawm uas yog 2017 no. Nyob rau lub sij hawm 2017 no mas kuj yog hais tias poob los rau nim no peb cov hluas tam sim no txheej lawm thiab. Yog li no nyob rau lub sij hawm no kuj yog hais tias kuv cov dab laug thiab kuv peb sawv daws mus laij tua caum npua teb los yog hais tias tua npua teb ua ke nyob rau sab puab rau sab Mees Hwj nraum no. Peb mas ib leeg yeej nqa ib rab phom zoo lawm, yog li ntawd peb sawv daws mus raws tus npua teb kuj yog ib tug npua teb loj. Tiam sis xyov yog txoj hmoo yeej los li ntawd thiab los xyov yog hais tias tus npua teb no yeej paub hais tias tus no yog huab tais ntxhw thiab. Yog li tus twm npua teb uas peb raws raws no ces cia li caum kiag tus huab tais ntxhw no pais lawm thiab. Peb kuj tsis paub hais tias xyov yog huab tais ntxhw los tsis yog, los puas yog hais tias yog ntxhw tham mab das, los yog huab tais tus ntxhw uas yog nrog huab tais tsim zej tsim zos. Peb kuj tsis paub li, yog li peb pheej raws tus npua no mus txog rau ib kab tsag toj pob. Kab tsag toj pob no mas siab heev puag saud ntws lug puag saum ub los xwb. Yog li no peb thiaj li hais tias ob tus npua raws tus ntxhw no lawm ces tsis tau na. Pab ntxhw no kuj yog ib pab ntxhw coob heev thiab tsam ib pliag ho muaj ntxhw siab phem thiab ces ua li no, tso kuv ib tug dab laug koj los mus lav hauv kev pem no na, koj mus lav hauv kev pem vos hav pem tso. Ua li cas no ces koj xa xov qhia peb os, peb maj mam taug tus hneev npua uas caum cov ntxhw no qab lawm ces peb maj mam taug. Vim yog tias tsis zoo taug ceev lawm thiab ces koj ua ntej rau pem na. Nyob rau lub sij hawm no ces kom lawv muab cov dev khi tag nrho rau ib tug yawg tuav ces peb muaj ob peb leeg taug xwb. Ho nyob rau ntawm kuv tus dab laug no mas nws yeej los mus lav roob lav hav los mus nim no vam ua ntej seb puas pom cov ntxhw nyob li cas lawm. Yog li no lub sij hawm uas kuv tus dab laug nyuam qhuav nce kiag rau ib phab toj tid ntsia tuaj mus xwb ces ntuj, teb tug ntxhw mas loj li loj kaus mas dawb paug ho fiav yeev puag saud xwb. Nyob lub sij hawm no no mas kuv dab laug no mas nws nqa ib rab phom ven muaj koob xoos zoo heev. Yog li ntawd kuv tus dab laug thiaj muab kiag nws rab phom xoos zoo zoo rau tim tus ntxhw no has ntuj. Tus ntxhw mas yog ib tib tug ntxhw mas loj li loj ho kaus mas dawb paug ntev nkaus li ib dag. Tsis tas li ntawd xwb, tus ntxhw no los tseem coj ob txoj niag hmab nyob rau ob sab ko taw thiab. Yog li ntawd kuv tus dab laug lawv thiaj xav zoj hais tias tsam ib pliag ho yog tus ntxhw huab tais uas tej pog tej yawg luag ib txwm qhia thiab lauj. Yog li kuv tus dab laug thiaj li nim no xuav zoj zeeg thiaj hu kiag rau peb hais tias tsis tau nawb, nej kav tsij nqis rov qab los txog tim no muaj dab tsi peb mam li tham nawb, tso tseg tus npua ntawm nej na. Lub sij hawm no kuv tus dab laug xuav thiab qw peb li no lawm ces peb txawm xav zoj hais tias, o, yawg hu lawm ces tej zaum yawg vam tau pem lawm ces peb rov qab los mus rau pem yawg seb yog muaj dab tsi no los peb mam li raws pem tuaj mus ntxiv. Yog li no peb thiaj li nim no rov qab loo los rau nram pab dev uas muab khi cia tseg nrad ces peb tawm plaws los rau pem tus dab laug. Yog li txog pem kuv tus dab laug, kuv tus dab laug mam li tias nej saib tid seb mas. Dab tsi mas tsis paub li tiam sis mas tsuas paub hais tias yog ntxhw nyob tid xwb na, tsis pom tus npua na. Pob ntseg mas yoj yawg yeeg ho tsuas paub hais tias pob ntseg luaj nkaus vab xwb. Lub sij hawm no peb mam muab kuv tus dab laug no rab phom coj los xoos zoo zoo ntsia na ntuj. Tus ntxhw tid ces yog tus ntxhw uas tej pog tej yawg luag ib txwm hais cia lawm ntag lauj, yog tus ntxhw huab tais tiag tiag lauj. Peb yeej tsis paub tseeb hais tias xyov yog los tsis yog tiam sis nyob ntawm ob sab ko taw mas nyob deb thiab peb muab lub koob xoos xoos los mus. Tsuas yog hais tias muaj zoo nkaus li ib qho nyuag hmab rig ib sab, ib qho nyuag hmab rig ib sab xwb, ces peb ntaus nqi tau hais tias yuav tsum yog lawm. Yog li no peb thiaj li tso tseg hais tias tsis mus raws tus npua ntawd txuas ntxiv lawm vim yog hais tias nrog rau tus ntxhw no lawm ces puas chawj. Lub sij hawm uas peb rov qab los mus pw rau tom peb cov qub chaw, ces muaj ib phab toj ntxhab uas yog ntxhab kawg muaj ib daim lag zeb loj heev. Yog li no peb los mus ncaj thaum thawj los mus ncaj rau daim lag zeb no, tus ntxwg huab tais no nws kuj tau sau ib co ntawv rau ntawd hais tias nws yog tus ntxwg huab tais kav tag nrho lub zoov thiab kav tag nrho lub niam no thaj tsam ntawd. Txawm hais tias cov niam cov txiv leej twg tuaj mus txog ntawd los txhob khwv ua siab phem, yog ua siab phem thaum twg tsis tau na. Yog li no tus ntxwg no peb thiaj paub tau hais tias yog ib tug ntxwg huab tais thiab ib tug ntxwg paub lus. Tiam sis ua ntej tshaj qhov no ntxiv thiab kuj yog hais tias tej niam tej txiv luag yeej ib txwm hais qhia cia hais tias muaj ntxwg huab tais nyob rau sab roob nraum no. Yog li ntawd peb thiaj li tso tseg, peb thiaj los rau tom vaj tom tsev no, peb thiaj li ho tsis mus raws cov ntxhw no txuas ntxiv lawm. Yog li ntawd txij no los poob nkaus li rau xyoo 2018, los txog ntua rau xyoo 2019 no, ua cas huab tais tus ntxhw no rov qab tshwm sim dua los ib zaug thiab. Nyob rau hmo vas thib 21 lub 11 hlis xyoo 2019, nyob rau hauv lub zos Pha Xaas na. Yog li no tus huab tais ntxhw no thiaj li tshwm sim los poob rau hauv. Nyob nyob ua li cas 7 moos rau 8 moos lub vas thib 21 no, cov niam cov txiv lawv cia li qw zom zaws hais tias muaj ib tug ntxhw los rau ntawm lawv tog vaj tog tsev. Yog li no cov niam cov txiv kwv tij neej tsa lawv yeej sawv daws tuaj mus saib. Yog li lub sij hawm ntawd tus ntxhw no kuj yog ib tug ntxhw paub lus. Yog li cov niam cov txiv lawv kuj tsis muaj cuab kav hais tias yuav ua li cas rau thiab, yog li lawv tsuas hais tias kom nyias nyob nyias. Thawj tswv zej tswv zos lawv kuj tshaj paj taub hais tias kom tsis txhob mus thab tus ntxhw no nawb. Tsam ib pliag nws ho ua lwm yam tuaj ces chim no ho yuav nyuaj niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog li lub sij hawm no cov niam cov txiv lawv los kuj yog nyias nyob nyias thiab. Cov thawj tswv zej tswv zos los yog cov nom cov tswv lawv kuj hais tias neej muaj neej kab, niam no ntxhw muaj ntxhw kev, kom nyias nyob nyias tsis txhob sib thab tug txhob thab tug. Yog li ntawd tus ntxhw uas yog ntxhw huab tais no nws yog ib tug ntxhw paub lus, yog li ntawd nws thiaj li txiav txim siab hais tias nws tsis ua li cas rau cov tib neeg. Yog li nws thiaj li tawm los mus rau sab uas niam no hav zoov nyob rau sab Paj Has los mus rau sab nraum zos Phoo Xab Vaj. Yog li ntawd lub sij hawm uas tus ntxhw tawm los mus li ntawd lawm, ua li cas nyuam qhuav tau ib hmo tom qab xwb tiam sis ho muaj ib tug los rau sab Mws Him Hwj no los mus nrog nws nyob ua ke, ua cas twb yog ob tug lawm. Lawv nyuam qhuav pom ib tug sab nraud xwb ua li cas tib hmo ntawd xwb tseem sis ho los txog ob tug nyob ua ke. Nyob rau lub sij hawm no cov nom cov tswv lawv yeej sawv daws puav leej yeej mus thaij duab tso rau hauv Facebook los yog hais tias tso rau nim no saum huab saum cua no sawv daws yeej tau pom lawm. Tiam sis txoj dab neeg no tsis tau muaj tus yuav muab coj los piav yuav muab coj los taug tias puas yuav yog tseeb los tsis tseeb. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tham hais tias nws muaj tseeb npaum li no tiag. Dhau txij li ntawd los mus rau hmo vas thib 23 24 thiaj poob nroos rov qab los rau hauv lub zos Phoo Xab Vaj uas yog nyob puab rau sab pob tsuas Pha Thes yuav mus rau sab Pha Luam, los yog hais tias nws yuav mus rau sab tom Huaib Dwaj los mus Nas Aj Nas Las los mus rau Phoo Nyees Mws Fwm kiag lawm na. Tsis paub hais tias ob hnub no xyov nws mus tau li cas lawm, tiam sis mas tej zaum raws li qhov peb xav cia hais tias tej niam tej txiv luag yeej xav ua ntu zus piav tas li los rau peb mloog. Yog li tej zaum txiv huab tais rov qab los tshwm sim dua nyob rau hauv lub ntiaj teb no dua ib zaug lawm thiab. Tus ntxhw huab tais no nws thiaj li nqis nroos rov qab los txog txij li no. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus uas nej yeej los nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no, kuj yog hais tias txoj me dab neeg no tseem tsis tau xaus txij li no thiab na. Tiam sis yuav yog ib hnub ob hnub tom ntej no uas kom kuv ho tau noog tau qhov tseeb hais tias yog li cas tiag tiag, muaj tseeb npaum li cas, txiv huab tais puas tau yug dua los kuv mam li muab coj los tham rau peb tau mloog saum huab saum cua no, vim yog hais tias peb lub zos tam sim no tseem muaj kev kub kev ntxhov, tseem muaj nim no txiv huab tais tus ntxhw no los rau hauv no, yog li cov zej cov zos, cov niam cov txiv sawv daws yeej puav leej tus twg los tsis tau luag tawm mus liaj mus teb li lawm. Yog li cov niam cov txiv luag yeej hais tias kom mus liaj mus teb los ceev faj xwb, yog li ntawd peb thiaj li tsis paub hais tias xyov tus ntxhw no nyob rau qhov twg thaj tsam twg. Xyov nws yuav tawm rau sab twg los peb tsis paub li. Yog li no cov nom cov tswv uas yog thab ham thiab cov nab thib tas npluaj, kev zej kev zos lawv yeej tuaj nyob rawv hauv peb lub zos tam sim no. Yog li ntawd cov niam cov txiv lawv yeej tsis pub peb mus liaj mus teb qhov twg li lawm, yog li peb thiaj li txiav txim siab nyob rau hauv vaj hauv tsev. Yog li kuv thiaj li muab kuv txoj me dab neeg no coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb rau mloog tsim kev lom zem hais tias yeej yog ib txoj me dab neeg uas muaj tseeb muaj tsum txij li ntua uas nim no txiv huab tais tau tuag tso peb sawv daws cia tseg ib txheej tham rau ib txheej, ib tiam tham rau ib tiam, thiaj los txog rau peb tiam 21 no. Tiam sis tam sim no tus ntxhw huab tais no rov qab tshwm sim los tiag lawm. Tus ntxhw huab tais no raws li qhov kuv thaij no kuv thaij tsis tau pom tseeb pom tsum hais tias puas yuav tau los tsis tau, vim yog hais tias yeej tsis tau luag mus ze thiab. Vim yog hais tias yeej tsis paub hais tias xyov nws puas yog ntxhw huab tais los tsis yog, tiam sis ntaus nqi tau hais tias yeej yuav tsum yog lawm. Vim yog hais tias nws yog ib tug ntxhw paub lus, cov niam cov txiv lawv hais li no xwb. Tus ntxhw los muab niam txiv kwv tij neej tsa tej vaj tej tsev uas nim no tej phab ntsa laj kab rhuav tag los nws yeej tsis muaj peev xwm yuav ntaus niam txiv kwv tij neej tsa ib leeg ib tug qhov twg li. Nws yog ib tug ntxhw uas paub lus heev, cov niam cov txiv lawv tshaj paj taub hais tias kom nws tawm mus, los yog cov nom cov tswv lawv tuaj qw qw hais tias kom nws txav ntawm lub zos mus, yog li nws twb muaj peev xwm uas yog txav kiag ntawm lub zos mus rau cov hav zoov lawm. Yog li no peb sawv daws thiaj li paub tau hais tias nws yog ib tug ntxhw huab tais tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv txiv huab tais. Yog li txoj me dab neeg tsuas yog xaus li no lawm xwb, peb mam li sib cog mloog txuas ntxiv seb nws ho yuav tawm nyob rau qhov twg. Tsis tas li ntawd seb txiv huab tais ho yug los tshwm sim muaj tseeb los tsis tseeb, thiab yog li peb mam li ho los mus mloog dua qhov txuas mus ntxiv hais tias kuv mam taug kom tau qhov tseeb los mus rau qhov kawg, seb nws ho yuav tseeb npaum li cas tiag nawb tsoom phooj tsoom ywg. Yog li kuv thov ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nej yeej pab los txhawb nqa kuv thiab yog li kuv muab txoj xwm txheej no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem ua si nawb. Yog li yog hais tias leej twg tseem paub qhov tseeb tshaj ntawm no muab tuaj rau kuv coj los tham los kuv txaus siab tos txais txhua lub sij hawm. Kuv tus npawb xov tooj nyob rau saum toj saum ko. Kuv zoo siab txais tos txhua lub sij hawm thiab nej hu tau 24 xuab moos nawb. Yog li nyob zoo txhua leej txhua tus uas yog kuv tsoom phooj cov ywg.